Beli. Pang, Beli. Basang tiang ba ngelah. Basang, Beli. Basang tiang ba ngelah né. Bas. Sang. Sang. Basang. Kan bisa bas. Basang. Basang. Ya, ya. Aku nyanan. Ya, setan nerima pican déwa, eh. Kan liu ican jodoh. Né jadi jodoh sejati, kan, Bu? Pasti né jodoh sejati. Orang dagang bodoh, kan. Saya nama jodoh, jatuh karma. Sing dagang bodoh. Jatuh karma, gitu. Dagang bodoh. Awak, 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 awak. Nebet anu bola né nyajak ai. Ya, kau jaga yang ni. Ini, wih, wih, wih. Kalau bola, bola. Oh. Wéh, panas sih dia. Wéh, masa lupa aja ya? Wih, jaga yang. Yang tuh. Jodoh yang, jodoh yang. Eh, alergi, jangan alergi, alergi, makan, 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 makan. Oh, nggak usah. Eh, masa kéto, Wi? Sama ya, ya. Eh, ke rumah deh, jalan. Di bambu ngantos kalau ngomong. Iya. Dari rumah, Wi. Terus anu, sampai pagi. Sing, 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 sing. Salah, kawon timun di tangi. Ada ini. Salah, kawon timun di muan. Alah, udah teko di ramen timun. Ada dua, mereka semua jawab. Oyong. Jero. Aduh, aduh. Jero. Sapa sira jero puniki? Oh, Tandro beli jam tiang, dia iklingnya, jodoh dia. Eh, sampunang kraos sapunika. Eh, sing tiang nénten mungkin jero ni. Sing kéné sing kéto beli. Ujan jane-jane ruwet-ruwet di depan. Nganten yuk. Ya, kuwi ya nganten. Apa nganten? Aduh. Apa kan ayo? Ya, koné emosional mau ngomong kenyang. Jangan, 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 minggir, minggir, minggir. Pengantin baru nih, pengantin baru. Cocok kan? Sing. Cocok. Sing. Mana bisa ngomong cocok? Alergi, alergi. Cocok. Sampun, sapunika. Jero-jero. Yén wong pawastri nénten becik sapunika. Ah, sama kucing jersey, Mas. Aduh. Main yuk. Ayo, jadi yuk. Beli. Ayo. Ya, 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 ya. Ayo. Nyari, nyari. Sampun aja. Duaning nini wana sapunika nénten becik pakantennya. Becik nganten, yang penting nganten. Sampunang, sampunang, Bu. Nganten, ayo. Saja beli ngalih yéh ka kekayon. Kamu pun dia beli dini, magelem-gelem dengan anak lo. Eh, jangan mengganggu lo. Né calon kurenan yang ini. Dong, kecuali nyai bani ngelut-ngelut. Yén kéné jebloké. Rumasak nyai ngelut jalin. Nyai bakal ngrebutin ketahuan anak balik. Ya, koné, kalau calon. Calon kurenan yang koné nganten, nu dadi rebut. Kéngkén. Nu dadi dua. Jangan mana ini. Dan nyai bakal ngrebutin ketahuan. Lawan, lawan. Lawan, lawan, dong. Lawan, lawan. Sing mirip nyai manunggalan anak muani apa sih? Ané bakal lakon nyai somah. Dong mai bani nyai bakal ngrebutin. Kéngkén kena nyai né. Ah, lawan. Lawan. Boleh rencana, toh? Mirip nyai madan Kusuma Sari, yo. Wangé suwene madan di Kusuma Sari. Mula okan i guru duka Suladri. Né madé mun bisa kelawake ning ngelah keberan. Madan ketiak bawannya ini. Ya, Bala. Né jani pang né nawang, nah. Cang mau main ke kalian udah tahu, cang kurang, nah. Cang mau nanya. Kalau ada nawang, nya di klinyar deh. Saya tadi motor, nya di klinyar. Kok né lawan? Ayo klinyar, ya. Wake Kusuma Sari suba nawang, suba kelektas saja nyai. Nyai bisa ngleak, nyai nglarang di madan Darma Weci dini di jagat. Sakéwala wake Kusuma Sari, mula sing bakal makiré katapak ngarep kepada nyai. Kéngkén ada kéngkén. Sombong ibu ni. Orang ibu ni mana kau ni? Dah biarkan, dah biarkan. Kedang redang ya alam. Aduh, ada gendang kenapa lauk? Sekolah mati Kusuma Sari. Dia nyai bakal ngerebutin ketahuan pakai mati. Nah, bukan tadi kata nih. Apa tadi apa? Kéngkén lawan. Lawan. Kesaksian nyai, kéngkén. Nah, ini aja nih. Tiang nawang kéngkén kawisésan ya Ayu. Apa-apa kapining Ayu. Di jalan-jalan, tiba. Yén kéto atur klinyaré, jengah saja gelah, nang pirang. Dini jengah, gelah jengah, gelah jengah. Eh, bayar kaya mana? Butuhan 2000. Upah apa butuhan? Oh, oh. Jadi jengah apa jengah? Gelah lakar nantang. Nah. Ditu gelah ngedéngang kesaktian, ngedéngang keririan, antek amongkén ditu biar nih. Ditu pengkes lama. Iki wau ilang liak, pada bocor, ilang liak iki. Ya, jadi kéné. Pasti tiang pejalan gelah. Dumadak pada seleja di sangkal Betawi, Bang Presiden malah istri. Oh, jadi yang rek pasraman. Benar, ya di pasraman. Yes. Yes. Kan mati dia mati. Masa bahasa Mesir kan hidup berarti. Belum, belum mati. Ah, jadi ada bedanya mati yang, oh, bukan mati, dia kan gedé. Gedé, gedé. Asal udah gedé, mau mati. Oh, asal mau ngidam mati, Ji. Ada aja ngidam, ngidam. Sing ngidam, ngidam. Gedé terus, patung ya, Ji. Ah, bener patung. Mana, mana? Ngidam. Tawang mantap dija yang ngesatiang Sastri. Jani lakar alit kena dan kemu ke umah ya nih. Duh, Sastri. Pesuang iban cai, pesuang iban cai né. Yén saja ngulur buung ririh. Lautang. Ampura titiang Ratu Ayu Datu. Rasa kagiat titiang mangda diri Ratu tedun mriki ka pasraman titiang. Wénten napi, wénten arsa napi ring déwék titiang, nyidayang baos mangkin. Jeg luung manis kenyemné. Mara pesu ngidang suba makenyem. Mirib suba santes, cager kapin ririh kapining kuat. Sing ada makesiab mara lah teka mai. Punika kadi atur titiang wau ring Ratu. Duaning titiang kagiat. Ngrauhin anak wicaksana mriki ka pondok titiang. Yén wantah kangkat tunas titiang, lédang teduna mangkin napi asan Iratu ngrauh titiang mriki. Hei, Ladri. Né jani melang padingehang nah. Teka waké mai sing jadulan. Mula dot waké nangkang pepisan cainé markapin. Badangaken dija. Nini édéngan. Mangkin dumun. Dados lascarya Ratu mabaos kadi sapunika, napi gumanti iwang titiang? Titiang rasa ten naon titiang iwang mantuk ring langan Cokor Ratu. Dados wénten penantang kadi sapunika, titiang ten mamatiang indik wirosa ring déwék titiang, napi iwang titiang ring Ratu? Prajani cara nak belog, prajani cara nak kolong, cara nak ngipi, ipit cai. Pura-pura sing nawang. Béh. Matakon, apa pelih tiang kéto? Sing ngelah kuping anggon madingeh ibusan. Hah? Teka waké mai sing jadulan bubutan nangtang pagodan cai. Badak kadija. Tuak cainé, aéng cainé. Nggih. Kabisan cainé di pemukak. Yén sampun punika asan Ratu ring déwék titiang, Kéwala ampura, daweg titiang ten sangkaning déwék titiang. Sangkaning Ratu gumanti nantang déwék titiang. Yén rasa titiang belog ten uning kangge kauh karadén-radén titiang, yén sampun sangkaning Ratu nantang déwék titiang. Nggih. Jaga diri munyi. Jaga diri munyi. Jaga nunas sané becik kal malih, kadi ajeng-ajengané durung larah, durung pakeh, durung manis kecapan titiang, ten wénten di aéngan malih. Indayang punika tedunan. Seken-seken nangkang pabudan jani. Yén kéto lanang, siagang déwék jani. Inggih. Oyong, oyong, oyong. Ngalih prakanti, Ci. Ngalih prakanti, panglianan aja nulungin. Jadi asal waké madéwék dini. Waké sing takut, waké sing tijak. Aku dah ada liu. Ratu, nyicing singal iba. Mara waké ngasab. Ngraos kén ukudan Nyai, ngidih kén ukudan Nyai. Sida Nyai menék, menék isin pasang di kepolon kini. Sing ngrasang kénkén daksanan waké kén ukudan Nyai. Nah, ni batas malu muni kapisan di teka mai. Pesuang jani makejang nah. Nyadia ibu lagi bakal ngarepin ukudan Nyai. Da ja mara batas muni, ya horas waké milih tadi. Tunggalan dasa aksara né ada di ukudan Nyai. Ada kang mengkana sungsang di ukudan Nyai. Mutiang sahanané kawiaknyanan Nyai. Dot waké ngarepin ukudan Nyai. Perang siapa dia nak Nyai? Wah, wah, wah. Oh, inggih, Ratu Hyang Durga Bhairawi. Titiang nunas ledang Ratu tedun mangkin. Somya mangkin sahanané wicaning Ratu ring Dayu Datu. Ratu Hyang sami sané wénten iriki sing jebak jagat iriki. Titiang nunas ledang tedun Ratu mangkin. Ratu Brahma Pasupati. Tedun mangkin musdaya. Sang Sadya. Sampun napi niki, Mas? Yang cening aja makejang, aja makejang nih. Pasasapunika kawéntenan guru. Tamis-tamis kanggo kadi rasa ratu. Guru, tamis-tamis. Pejah pisan. Cening aja makejang. Ni kondén panumaya Ida Sang Hyang Titah, kondén sida nitahang bapa ngungsi alas. Mayané ngungsiné madan sunia. Ida bapa ngraos para panidaprap ring mapan musuh pautama Dayu Datu. Sing sida ya kabéh malipetan mai. Ida Hyang Durga Bhairawa suba nyambut sakananing pican-pican Ida. Suéca ya Sang Hyang Sarwa Dados bapa Jayanti puniki. Sané mangkin sampun. Mapan suba entep kena bapa jani. Buka raos bapa mara, Sang Hyang Titah nitahang bapa patut ngungsi sunia. Barasang bapa, Pak. Pak, bena tindakang rasa batis bapa kal majalan kal ngungsi sunia, Pak. Dados sasampunika. Sampunang, guru mabaos sapunika. Sing kéto. Yén dados tunas tiang. Mangdané guru kantun suwé ring tiang ring. Diolas, diolas bapa ngidih. Da cening nyebetang san. Da cening sebet bongket di pawatesan yasa kirtin bapané. Yasa kertin bapa miasa ring jagaté suba madan pragat. Patut bapa suba mabalik. Sampunang Guru ninggal tiang sareng I Madé. Nah, jani bapa. Nah, bapa penawang to bapa ngidih I Madé jani ngajak Kusumasari. Kéto cai masih ajak Ya, ya, ya. Pangidih benerné diolas buka Madé, mulih jani malipetan Madé ka pamening. Dados sasapunika. Dados sapunika, Guru. Jani. Menawi Guru sampun wana. Sing ja kéto, Ning. Mapan suba panumaya Madé ngwangun gumi mameningé jani. Bapa sing ngidang makerti kén guminé ditu. Jani Madé ngajak dadua makerti jani ajegang gumi pameningé. Mapan Madé pinaka patisentanan bapané bakal sida nglanjutang terakhir. Dukuh Suwandi ini ditu. Yén dados idih tiang, salantang tua tiang pangiring bapa niki pasraman. Sing dadi. Bang yang seterusnya tiang nyala. Yén Bapa nawang san kedah ceninge. Sayang ceninge, tresnan ceninge. Mararama ke dukuh dan bapa. Kewala titahé sing dadi ban bapa ngelénin. Bapa patut bapa dadi majalan. Kéto pangidih bapa énal-énal lah. Amonto bapa dadi kanggo ngisi surya merta. Kéwala jalan. Disuba lantas ngunukang pula bali bakti. Akéngkén majeng ring bapa jalan. Yén suba kéto lakar raos bapa. Beli kelawan adi lakar ngungsi ka muka jagat maulik.